Ja, whaafutai lea tua nei aso. Lea soi. Whailonga ina e le lalolangi. Wai, te lea o isi mea whaupopo. O te le whaleanga i AIGA mea. A mea whaupopo. Amene. Wana. Te iloa e mwhaina mo ni mauina e nisi no ola e a o whaifosia o matua. Ile ia iangi aso sanga tina mata mama ngata maiti anga fai mai la to ya nga ya la to foi wa ya o ila to to lot ya ai pe ya na fai atu foi ya tala elia ia ele tu ina foi la lotina ai avea maso e fatele ile vi inga o le atua o ma fau atilia ile atua o ma fau foi ile o mana tuatala Yesu whapea o peia o nā sonoa. Whapea ngā o māso e tau te iai. Amen. Whiwa noa e mana au wholele i tangata e o mai e whaule waa. A lai whaia me whiwhia i tangata ia. E iela o tatonunga a tatatalia lo Yesu. Ua pune Yesu i a te tatou. Kuta ua taitai tatou e Yesu. Ia ua maua Yesu o tātou loto. Amene. E le toi whaia lai tātou ni mea tātou te loto iai. A tātou o mai ai whatino mea. Whatino ana mea e whinangalo i le atua. Al tala na Yesu whai mai e pei o aso noa whape nā te mine u tātou iai. O aso noa. O toi tilo lea ma tātou te iloa uma aso noa. Sa iei le lolo. Ngā pau aleo la aingan whaolaina. Amene. A o noa, malana ba, malan whanau. Aina whau e noa le wa te le tu sa le whatununga le tua. Ina ia ofi ei umale lalolangi. Amene. Po ai al tangata e TOTONU i le atua. E ofi ai TOTONU le wa. Ia le lopo le mena na laina ngā whiololonga i manu e tuu TOTONU. Se i whao ngai le waa na whau. Amen. Wau tātou loa ia o mea umana na i TOTONU o le waa. E ta i lua mai i tu a inga o le manu whawhine ma le manu poa. E nei te ua se te le ma wha umisa utala. Ai pei o le winga tonu o la utala. Ia e whina nau. Amen. Tātou whina nau le vai taimi nei wa tātou iai. A wā le atua e mawhaina e au lia tae au. E le aima se maa losi o tātou. Le atau te loa, e whiwa ia te iu whaalonga atua tāle longo o lea. Amene. Ona o le pule a le atua. A wā e uia na wheta ngisi tangata, maa wewe le taimi oti e le tangata. Ia mawhapea wa e anu hai le whai mai sautala. A le pule a le atua. Amene. Ia tātou wala malamalama i fōi. E tātou te oti o malawa. Amene. E le aima se o tātou po lea pe o vatu au ilunga wa mi o ilunga atu o le mea iei mi o tonu. O te oti lava. Amene. E tau te whioti uma a le mea e tāua. Ia tātou sāwa vali whaatasi ma le atua. Ia tātou wolau stai le atua. O le aso nei. O le aso e whapitoa mo tina. Na unofua mo mawhau o whapelea. Ua tele fo ia aso whailonga ina. O whaatino el tātou alofa i lole. O ula lole o me foai tina. O ni lava fou. Ia ai atu al nei aso toi ngalo fo tina. Ai o se aso whaata ua ina. E mawhai foi ono whapea toi. Ia manuia le aso sa tina. I tina umalama. Ia manuia o tō tina, i tō tonu a inga wa e mo ia o le poto le atuana la ina whailtama. Ma se i leivi o tamafa i el tina, amen. Ai whaila tina whai mai, e whai ma whesoa soani tatau. E whesoa soani i le tama ia atamu, i tō tonu o le a inga. Ia ai au whai taune el tuspai, o tina whai lea na alana, na o mai eile whale tonu, ona o le tinana to tolo eile ngata. Mantua, o le whaso songa te apolo,
Ele ui mai ai se sipito. E ui mai ai le mea na whai mai lea tua ia tātou. Amen. E ui mai ai whai mai e moi ai. Whai mai lea tua, whai mai lea o eva o la au umama te ai ai. Ai tasi ale la au ai. Whai mai lea tua ma te ai ai loa ma whioti. Whai mai loa le ngata. Whai le ma whau o le manu. Le ngata. Ua whai mai tuspa ia sili lea tambai o le ngata i manu uma le vau. Te loa a to e liua o whamatalanga le o le poto satani. I ngā kaimangu. Whai mai le ngata, te lua le o ti. A le aso e te lua ai ai, e pupula i o lua mata. Wa a vea i o lua mātua, wa lua i loa ai le mea le lei ma le mea le anga. Wa wa aila ai ai i whainga le ngata. Matua i manao ai ai e vai whia ai. Ameni, O nā lulo lea whai maita i tuspa ia. O e wangahana kango tu ule fuwala au ia atam. Na ai ai lea whai maina wala ai. Wala i loa ai, wala le lava lava. A le olanga ato na whiola mai ai la te le i loa ngā mea. Ameni, A le lava lava. Tu sa wale aise a mi o tonu. Wale aise o lau sta i lea tua. E le i whapea ngā ai loa le ko uru e se ofu tu lou. Le ai ngā ai loa, la i loa loa. Wale aise a mi o tonu ia te la ua. Pau ale le men whai lea tua. Au e te lua ai o le aso e te lua ai ai oti. O nganga amata mai ai na tupul meta o le oti whale nganga i a tātou. E te whea lua i fua e ola le ustai le tua. Whea lua i fua o ele si oti le whea lua. E whaftai le tua ele ai ma si oti o ila loi whorongai whale. Amen. Masalo o iai tua atu i a ele o i a tātou. O tātou malamalama le upo le atua. Pai mai le tala al tangata leo Paulo, tangata sa aonga le lei. Ai whai mai lan tala nei tosi o konito, whai mai o te lei sa unia la utala inga i ate o tau i le poto o upu o tangata. Ai o le whaasino mai e le anganga. O se EKALESIA i ai le anganga o le atua. Amene, E whaasino e le anganga o le atua. E ola ustai le atua. E tate mana o i ola umanganga o tangata. Ai whalavela o tangata e tele ana fia i mea le olanga. Amene, Ai le tu tātou e le atua i le olanga e tofo ai lo olanga. Amene, Po whea lau whaasili, whea o iei lau whaamua. Amene, E whawhetai nei tina i le lato ngā luenga whai tonu a inga. Ai whawhangu ai whoi pia whapea lawa pe o nai whainga luenga tina. Amen, A se mea whanoa noa pia whapea e moe tina ai whai il tamai e kuka ma mea uma. E leo se aso voi whapea e o loa ia e se roa leo whapea ia kua kuka ia leo tamai. O ke lei kuka whoi nita ia. O le mea masani ia o le olanga au mai le atua. Wa vai le atua tātou ngā luenga whai. E masani la le asol nei. E te whaalongo te le ai tala lea. O le a vāmi o le lei. O ai e se ua maua. E sili lona tau i penina. E taungata. O te nofo mo mawhauwhau i. Wa lewenga o whewhuli ai lo mawhauwhau tala lea. O mantua loa lea. O whapere ai a se si tau e sili a whai mai atu spai. E le whatau ina i tātou e le atua ini auroni a riopo ni me pala. Ai ta whatau i tātou i le toto pa i o luna alo o Yesu. O na utanga loa le atu e whili wa i da whapea. O le EKALESIA miole lei. E sili lona tau i penina. O wale o whatau i tātou e le atua. Amene. A whaatau tātou ele atua, wa ese atu oe, ma le lalolangi. Wa e ola i le lalolangi, i le olanga o le langi. Amene. E whaatonu mai oe le langi, tai oe le anganga o le atua, ma e whaia mea wha le langi i le lalolangi. La na o Yesu te talo na i le au so o na ofu, mai le au so, a wa o mai ata talo ya mātou. Lono winga au se awa o ngai whatai tai el whainga talo lo mātou tamai le langi e pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia whaia lo finangalo i le lalo langi. E pe ona whaia le langi. O ina te whaia
le fina ngalo le atua le lalulangi. O tātou. Ele whape e o mai, o oela, ngā sen mai oele atua mai le langi, na e soifua mai, na o wola mai, o whaolaina o tātou wanganga le atua, o tātou na o mai le langi, e au mai le langi le lalo langi. O le mere le whetoi ai tele o tangata, a wa le tele o tangata, a whai tautus pa ia, e ala tau mawhauwhaunga fo le whapea, o mea nei, whato atu tupu pe a tātou o le langi. Le ai, o lalo nei, o lalo nei e te olai o oi o le tangata, ia e ola o le ame o tonu o le atua, po ai ai whai mai. O lai ai e le file e mū lo loto, amene, Le anga whai mai e su o te awina ia te autou, e pei o maa moe le vau luko o lona winga, e le ma whai a o ngā latu maa moe, ai le luko, amene, E ai e le luko o maa moe, a wha moe moenga maa moe, e wha moe moe le leo maa moe, e sao e le maa moe, amene, E ita ngia tātou le lalolangi. E ita mai le lalolangi a te tātou. Langa ele o tātou ni o le lalolangi. Amene. Amen. O tātou tangata whalelangi a tātou a mawhau pēr. I le atua so se mea te aru iai o oel tangata whalelangi. Po alawa mea lalolangi tātou tēnā nau iai. E iai ale taimi e muta ai. Amene. Po le ale paku o tātou maso. E oti lava. Amene. E lava. Po le ale le lei o lau ta alo. E iei al taimi te le to e ai oi. Ai o le nei asa e whamanatu i tina. O le aso sa whamanatu i tina. La su e la tātou tusi o Efeso lona mta upu e lua. Whamole lava. E whapupu foi se tala whamalosi. Whaftai tina. Te lona o tamana e na te silfia pa leni le lei. Le tofina o mai le atua. Wa vele tina. E whaloto tele e tama. I so se taimi e whautua. E ngā lue e whai mea ai e anga le lei. E alofa moni. E ustai. Whai tau tato tusilea. I anga whai atua i leo nai manatu lai titi e so soani tina. O te fia au ia o te ola mole atua. E ui a foilanga e ele manatu whatangata foilele a wai o ki whawalvalea. Ai o te whawtai le atua i lon filfilia o le tangata valea. Amen. O te whawtai fo ele e whamaonia mail tu spaia. E whaonga le atua le tangata valea. Amen. E whaonga fo ele atua le tangata vai. Ele ngata ina ia wha mai tangata poto. Ai wha mai fo ele tangata malosi. Mawala utusi ile Efeso e 5. Whaitau mai whai upo e lua sulmaltasi wha mole. E au ile tolu sulmaltasi, ile tolu sulmaltolu wha mole. Ia atonu e atu alwhai taungana wa tele ni mea ta ua wa e silfia ma tātou loa. Whaitau, pēr o maula utusi. Tātou whaitau mai a matamai whai upu e lufu tasi. Ia e whaangata i lalo e whai upu e tolus fulu male tolu. Tātou whaitau whaatasi ia. Ia usi usta i le tasi male matau i le atua. O tau whine. Ia o tau usi usta ia o tau lavatani. Whapeo na usi usta i le ali. A wā o le tāne o le ulu ia o le awā. Pei o Keriso foi, o le ulu ia o le EKALESIA. O ia foi o le whaaola o le tino. O le nei, whapeo na usi ustai o le EKALESIA ia Keriso. E whapea foi whawhine i ala tau tāne. Mea uma. O tau tāne, ia o tau alolofa atu ia o tau lava awā. Whapeo Keriso foi o na alofa mai le EKALESIA. Ma fōa ina ia whaapa ia ina ai. Ina ua whaamahina, ina ua whaataele ina i le vai a toa ma le upu. Ina ia na tu ina atu o ia te ia. O le EKALESIA lava. E le eisona
po se manuminumi, po se mensi. O lofa pea ona tātu alu lofa tāne i ala tau lava whanau. Waile ai se tas e ita i lona lava tino. Ai peitai na te whanga ma tausi atu iai. Whapei o le ali i foi o na tausi le EKALESIA. A wai tu lava i tātou o lon tino. Ma lona ano, ma ona iwi. O le mea le tu uai e le tāne o lon tamā, ma lon tina. Ai whātasi ma lana ama. O na avea ai leo i la ua o le tino e tasi. O le mea tu a lilo le nei. A o te tala ina atu nei a Keriso a toa ma le EKALESIA. A o tou, ia taitasi o tou, ma lofa ilana lava ava. Whapei o ia lava ia teia. O le whawhine foi, ia ava o ia ilana tāne. Sei toisu e whamnau, e whaitoina i tusia lango ai. I le tusi lena whaitau. Kolose e tolu, whamole lava. Fai tau fai po sfulvalu a lufu tasi, whamole lava pe o maulau tusi i ia. O tau whawhine, i o tau siusta i atu ia o tau lava tāne, pe ona tatau i le alii. O tau tāne, i o tau walolo whaatu ia o tau lava ava. Aua foine i wha ono ia te lātou. O tau le whanau, i o tau whaalongo i o tau mātua i mea uma. Aua o le mea maalie lea i le alii. O tau tama, aua nei whaaita ia o tau whanau, ina nei whaapala pala i la tau. Ia whamnia lea tua i lo loto e ala i upu. Te loa o le aua umanga, e leo ni upu whaawinga ngatape to e tau whamatala ina. Ai e whaautu se manatu wholele nei tai au, o le EKALESIA i TOTONU o lo ainga. O le EKALESIA i TOTONU o lo ainga. E matua manino le le tu sa matusi in tatou whaitau ina. O le ainga a mata atuai, le EKALESIA le atua. E va ai e tono le ainga, winga ia, amene, O le mea lea e whaatonu mai le atua, e whaatonu mai le atua, ina ia mawhai ona whaatino tonu o le ainga. Whai mai o tau whawhini, ia o tau siusitai ia o tau tane. E tele tanga te e tala lea, leanga o le upu lea, e le o le opei le upu lea sau il whaparangi, o le submit. O le submit, kusa o le tangata wholele watu inatu o e pe ia whaawinga isi tangata whapea waku o e whai msolo vai. Amen. Wa whaapolonga e lesi tangata. Ai le ai, o le mea lenga whai fo i Yesu nga submiti lonta ma fio mai au mai lona ola. Amen. Lea lau au mai e ile hata o le EKALESIA e amata i tonu o lau ainga. Ai vai tusi en tatou whaitau ina ma e tango e whaise hata e matua matango fia le hata lea o se ainga. O iai le atua, o iai Yesu. Amen. E le mawhai ona misa, e le mawhai ona wheupuai, e whai al tangata lana ia mata whai oi. E ola e whaalongo, e ustai, e ngānu lue whaatasi. Amen. E alofa tama. E usiu stai tina. E pei o le EKALESIA ona usiu stai ia Keriso Yesu. O le au ngāwai ma le tāu o le nei aso. E toi wha manatu ai. Ina ia tātou ilo ai usiu stai ia Keriso. E leo se tātou EKALESIA. Amen. O le EKALESIA le li o Yesu Keriso. Wa wala au inai tātou. Ai usiu stai la ia Keriso. E alofa Keriso ia oi. O ia o le ata o le tamai tonu o le ainga tina, a e o lau stai lau tāne. Vai nei whai mai a le tala tuspai, o le mea le atu ua ai e le tamā lona, e le tāne lona tamā ma lona tina, ai whaatasi malana amba. O le ta ua lo le ala ua o le tino e tasi, a o mea i o whaatu langa mai e le atua, e whau ai le ainga, o nofo ua avea le ainga o se tino e tasi, ua whaia i tātou e le atua, o le tino e tasi.
Amen. Ina ia le to ia ini me se inga. E to fe la wai po ai poto. A wai le poto. Le e pa wale me fai tatou ia so uma fa longo tina mostai tama a lofa fa maoni. I lau lava tane. I le val tane mal tina. I le fai mai a lofa i fafine uma. Amen. E le ave se ana mea e te anga le leima e lofa so sesi. Al tama ia mal tina wa oina tama a lofa ia la tau lava va. O tina foi, ia e usi stai i lau lava tane. E o i whanau o le hae o uma e elfa ato nunga, a le fionga le atua, ina ia mawhai o na fua i ailo tatou wola. Na iwa ailea i se mata ngō fie o se ata, amen, Mata ngō fie se EKALESIA le wa ainga tangata. E loa mai e tangata, voi le i ai Yesu, le mata ngō fie o le a inga wa i ai Keriso i TOTONU. E fia whaatasi, a pepese whaatasi, e whetautatala i salamo ma pese ma siva mvi inga o le atua, o mea whaaleanganga. Amen, Sao. Ese le mana ia. O mua fo ilangai, e pi o lona tato sava vali i mea ia, o mai lo whawhita uli tono la inga, e le ato tole fia. Amen, E le ato tole fia tono la inga. O tamala so tamala va e ola matau le atua wa fatu muina le atua ma ola voile e matau lona loto le atua ma hamva le atua e fia faila na taita inga e leo taita inga vi ia ai o ia al taita inga vi ia ai le atua. Amen. Kia mingil melio. So seti na lava e iai le hava i le atua. Amen. E fia i le atua. E fia fo i usta i lantani. La e hava i le atua. Le anga na te whaia, so te me te whaia, e te le whaia fo i whapea ono o tangata, e te whaia, ono o le mea le au mai le atua. A e usta i lautane, wa e usta i le li o Yesu. Pea o le EKALESIA. E usta i le EKALESIA ia Keriso. O le ulu o le ainga. O ia na au mai e mea lava. Praise God. O le mele tu ua ai el tani. O lona tamā. Ma lona tina. Ai whaatasi malana mā. O na avea ai leo i la ua o le tino e dasi. O tutusa o la loto. Tutusa o la mawhau. O mea o me ala ua. Ele vai vapea, ele to tau ua voi o lua vapea o ngi ainga. Le au mai o lua tamati na e atia e lua ainga. Ai o le whatinonga o le alofa o le atua, e mawhaiena e alofa whalauteli. Amini, Alofa e so se dasi. I Kolose na survalu Autu fafine, ia Autu siusta i atu ia Autu lavatani. Pe ona tatau i le li, o se mea tatau i le atua. Ai ustaila, na ia e langona i loloto, o lai te whaia le mea tatau i le li. Amene, O le mea tatau, o le ami o tatau. Mana tua, antata wala e. A whailota o lua wa a wai mai mau mātua, mai si tangata o le ainga whapea a wai ke whewhe. Wa ki le inga leanga, amen, E wha leanga e tangata mea le atua. Ai o mea na e wholoa o le upu o le atua, amen, Ona i loa le atia e lo wa inga, e atia e le afionga le atua. E le ngata o a mai i le whawhine, a o le tamaloa, a o le whanau, amen, I a hava i mātua. O le whanau foi, a lato i loa le atua, o na lato wava lea i mātua, o na o lai lau te ava fo i le atua. Amen. I tō tonu lau se ainga whapena, e le ai ma se fili na te mawhai on toi whātoi lalo. E le ai ama se mea toi talepe ina. O tusi nei a Paulo, o lo whamatala mai ai le tele o mea o fofongia mai le atua, o tātou maua i taimi nei. O leo tātou iai.
Whalavi tangata, nan whai tau la fionga le atua, ai manatu lava ia. Ele I maua taimi nei. O le whesiri, o le ala si taimi te whaatari ai. Amene, Ei, o nei te maua ai, o le tino Keriso. Manatua o le tino Keriso, e whaasino I le EKALESIA. O le EKALESIA, e whaasino o le tino Keriso. O le whale o le atua. O fita tau le leia a Keriso. O tangata o whaamamaina le whaata ele ina le vai a toa ma le upu. Ina ia na tu ina atu o ia ia te ia. O le EKALESIA matango fie lava. Tu ia ai, tu I le atua. Papena foi le ofuino o e tinail tama. Amene. Hallelujah. Praise God. Na langa pa ia na te mawhai on whaalau tele. Whaamalama upu nei. Ina ia mawhai ona vea mao langa o se ainga. Tama. Tina. Whanau. O wola e se ainga lo lotu sa mo. E lotu le afiafi. Lotu tai au. Awa nga malama tai au. Ia whawhango kwa. On mea lai tau toa ia kengo fua ia pulpulu alo ia. Ia nga pese mai ia lea o pese foi le e lotu tai au. Au foi la fiafi e toi vala awat foi mai foi le lotu. Ai tuloa ale ngana la on matua mamaua o langa matua le ia wa pepe pese le lotu ai falonga o misa mai sesi o le ainga mo sesi tangata e ku wa le lotu ai fe langa ai amen le menta to bo mai ai ai le wa ele suinga o tato o langa o fata ele ina I tato ele atua o fa mama ina I tato Whamamai le toto pa ia lo tato o li o Yesu, o le EKALESIA la le atua, ele aise ila, ele aise pona, ele aise manumi. O le ta pena le EKALESIA, ina ia tu ina atu o ia e ia lava, e wha ipo, ma leo lo fau tahane I ai, amene, E mawhai ona tau tatou o tau pou, langa le sa uni tatou whai poponga, ma lea li wha olo o Yesu ele o toi mamau. Hallelujah. Praise God. O le EKALESIA matango fie lava. Ele aisona ila. Po se manumi. Po se tasi mea whapena. A ia pa ia. Ma ia le pona. Matua mamau langa o tangata uma. Ei mea whai mai ai lea tua ia tātou. E ale lana fiunga. Fasioti o tōtu tino o ile lalolangi. E foi me vai mai avese. Lo no winga tau on tatu matua ta sei uma ilunga. O le faitala. O le fai fuol tala lesi. O le fai fuola wa tala, o le fai ola tala fo lele e winga ia o e lava. Ave ese uma mea na. Ai tatu wola ile meu au mai le atua. Tatu va ai lo le se EKALESIA pe toi titi. A le matango fie ia. Amen. O le mana ia. E ola. E iai leo langa whaleanganga. E matutua whaleanganga on tangata. E le aise ila. E piu e sua se se le maua. E le aise mea manumi. E mawholofola mea uma. E le aingi mea whapena. Ngā olpa ia lava. Ma ola ele po nai luma o le atua. Whatula whono ina mai lale. Whatatianga o tūlanga mo le maftanga se ainga Keriso langa wa umana. Le lau tofi atu se ainga wa Yesu langa o tele au tangata whape o Keriso uma. Amen. Ai ese o langa. Mua. O le tāne ma le ava. O le vā le tāne ma le ava. E alofa le tāne ai o sistai le ava. Oka se mana ia. Mana ia. Kua fiu wasa tani e tau talipi. Awai te le au me ma le pei. Unga ua le o sistai votina. Amen. Ia ua le ai fosi alofa le tama. Lona lua, le vau o matua ma lato whanau, den tato whaalongo iai. O si style whanau I matua, lona mingai whaatonu atu e matua whanau, ia la ngona
e whanau mausi ustai. Ai le whatonua fo e mātua i sesi awala, e whatonua i le awhiong pa ia le atua. Amen. Lona tolu, o le vao meo matai mapolonga. A wha maoni o e launga luenga, nai te iloa le tongi lei oe. Amen. Ai si ia i lunga lo tongi, pea e ola wha maoni. E tau mea nā o le au whainga luenga, fo le o polonga. A wae te le latu whaile me te loto iai tono whainga luenga. Amen. Te amenge iai. Ke la kua o e whai ka wa e me e whai pe ki ngā pe whainga kāp. Ke alua e whai. Ai alanga e whai alanga e laito tongi oe. I tūlanga la o mea ta itasi umanei. E iai le wha whesuia inga o mea. Alofa whesuia i male usi ustai. Alofa tina. Alofa tama. Ai usi ustai tina. Ke iloa mo le usi ustai. E whaia ma le lea i o se tala. E le to mumu. E ke o tato se whapeo la e usi ustai. Ai la e whanongo ka mala ko mumu. Ameni. Ke iloa ko asu ia leo se tato whanongo nei aso whaptai le atual whiau. Ia wao aso ia. E te leanga kau wheke e fo ngai tina. Mwhapea ale ai tina ia ua le o whale tonu tama. O menga o fo ngofo amo ma fo fau mo kanso sue o le mena e fata tau tonua i le va o le kalesia ma le lifa olo Yesu Keriso. Wa le aya se sitina va pe silia tulon tau penina. Amen. Atina. Tina fa malulu atua vatu ele o ai whatoa maua lo tau e sili atu penina. Na wa e ola ustai le atua. O a veo e EKALESIA le atua. O whatau o e le atua e le tau. E le whatau i tātou e le atua e le tau. I ni auro, ni a rio, po ni mea o le neila lo langi. A o oel tina tātou o le EKALESIA. Na whatau e le atua. I le toto pa ia o lona alo o Yesu Keriso. Ina ia tātou au mai al whinunga lo le atua. Ma whailo hatu e tātou, le na whaatau wina i tātou, aleluia, i le lalo langi. O lo tātou wola, whamangalo ape a sela au tala, o lo tātou wola i le pisinisia le atua. E pule le atua i ate i tātou. O le ata whaatusa uma, e mwhamanino ai le winga le tūlanga, o le tutu whaatasi, o le tāne, matina i TOTONU o le AIGA. Tutu whaatasi ma whanau. Amen. Praise God. I o tātou lava lao langa, i te taun tātou tau mawhai fualele, ke kam whai a oe e ke kango e sei e se malo o langa lea mea o le whai fual kala lesi. Awa ke mga kue sili oe lesi. Amen. Ai ai longi mea pena i tono se EKALESIA, o se EKALESIA mali pe lepe. E tau an tātou ngā lulue matua eli lunga pe sei atoa maa me tau o le mui mui. Langa, e mwhanga e mui mui. E mwhanga le langa o nātu tangata. A longa whalave lave, e ia ia le atua le mea le te mui mui ai. Amen. Wa ia ia le atua i mea uma. O la ia e whai alau mui mui ngā la ia e sila sila ma le alofa le atua. Ke luanga se tangata te awa e whaoko ulu uru i whaloi mata i urunga i lau. I le kaiminga ke mui mui ai. A kai konga le e sesi o tātou to i whai ngā mea. Ai a whai au lai ai a kou awa to i whai kango e eli lunga sei ma a whai mai el palmia. A tātou sa mo. Se ia koe lunga maa. Au kau kalanga o fua i winga o isi tangata. Pa sao tātou wa ai le atua. Amen. Te iloa winga i winga o Yesu. O se whamatalanga po o naman whai ngofie. E ma whai ai ona tātou iloa ola mo le atua. Winga i winga o Yesu. A mio i a mio le li o Yesu. A ve ese a tātou lava filfilinga. Amen. Amen. Langa filifili Yesu mo tātou. Amen. Pa whelanga filifili Yesu mo tātou. Whaaola i tātou. Whamamai i tātou. Whamangalo i tātou. Ai ao a taimi whai tātou filfilinga. On tātou tu ua lea. Amen. On tātou o ese a lea. Whai mea tātou te loto i ai.
Ai vai Kolose na tolu fai me o le nei o tō whasiotia o tō tūtino o i le lalolangi, o le whaitaanga, o le amioleanga, o le whaamata itu, o le tuina nauleanga, ma le mata pea pea, o le ifo i tupua lava lea. O mea ia, e o mai eile tō asao le atua, i e le whaalongo, po e whaalonga tā. Ele, fai mai fai upo i vanu tāpuna, au ale whetau pelo ai, ina ua tō ese ina e o tau le tangata tuai a toa maana amio. Ele tō ese anga le tangata tuai, a toa amio le tangata tuai. Ameni a. Tō ese le tangata tuai. A vi ese a guai ma amio le tangata tuai. A konga peke ua ofolo tō lua vai mai. O mea sa whaingo whienga ita i wa ele tō ita. Ameni a. O le alita, o le amio tuai. A vi ese. A vi ese tātou. Ia o ofu tātou le tangata fau. Ave ese le tangata tuai atoa mana amio. A ua o ofu o tau le tangata fau. O le ua whaafawina i le poto. E whaatatau ia fauringa. I le na whaia o ia. A e poto. E vi ia i le atua. Te lau tau tala i le poto le lalolangi. A o le tangata e poto e alo ese i me leanga. E whaasao saulo o langa mo le alii. Vi ia leo le atua e tangata. Te ilo o le tangata, a e alu wai le awala, o lai te alu lai whai ai lau tapua inga, te le latu e tō tūli le awala, ma tiltilo me tangata o le tapua. A o loo o langa whaatino, o a tata wā meo, a wa ai ai le lalolangi, o na lato loa ai lea, le suinga ua whai ai le atua, i o tata o langa. E wha vau le atua, o ana fuafua ngā lofa na ia whaia, e mana mea fo i na te pū lea, ma whaatu mauina ia lo tata o whaalatanga. O ana fuafuanga na mo tātou, ele whapea na se me tongi mai, pule tātou, ele whapea, e pa ua tuai o tau lima, pule ai o tau. Le ai, o ana fuafuanga, ia mau ai pē tātou i ona ao. Ia e ola fia ai pēa. Ia vei lua ainga o se ainga fia ia so uma. E le fuli tua ai. E ala fia, e tala noa fia, e mamoe fia, to e ala fia, amene, Le ale winga o le mbea, le ai ani mea whainga tā e o ea tātou, e o mai mea whainga tā, e ma whai e upu ia, na whātua i laloina whainga tā. Ona wa e ola ustai le atua, ma tātou ola ustai, o le atua o ia lava na ia ati na ele EKALESIA, e whai ma fio anga o le atua, e a fio le atua i TOTONU o le EKALESIA, o lona fio anga, amene, o le fale o le atua le EKALESIA. Whama mawhai o tātou mawhau, whamole mole, o tātou o le fale o le atua, e nofo le atua i TOTONU i ate i tātou. O mea whatonu mai ai le atua i TOTONU o tātou, o mea nai ali mai whafo o tātou, a vele o lo a ingo te ainga, e matua le lei, ma fia i le li. Amen. Praise God. A ia mi o whamaoni le alofa, ia tutupu i tātou ia te ia i mea uma, o le ulu lava ia, o ia fo i o Keriso, o le fesili. Whapea whion tātou tutupu i lunga ia Keriso. Whion tātou tutupu i lunga ia Keriso, e masaino wa aioto i lunga le mea lea. Ia tutupu i tātou lunga. O le tali. Ua tu whātasi i tātou e Keriso i TOTONU o le tino. Se vaenga on tangata ua tasi o lātou loto. Amene. Lātou te auna i le atua ma le whamaoni. A whai e pa ua i le tasi tangata. E whaatu i lunga e isi. Amene. Mene tau le EKALESIA. A vai tangata. Tau mwhai e whaatu i lunga. Ma toi whaasa vali i luma. A leo vai whapea. Oi e le pei se EKALESIA. Le e leo le atina eina se EKALESIA. Al tātou atina eina o le whina ngalo le atua. Amene. A vai tangata. Faamalosi. E ai staimi tātou te fia Faamalosi. A ele ialu Faamalosi o mua muahlu o tātou upu. Amene.
ai lai whaafofonga le atua. Te loa iai ale atua ia te tātou awhai e paū tangata, wa vai tangata, a whai fo i anga sala se tasi. O tātou wā, Efeso sani mtau mwhai e toso mai totonu. Leanga o le EKALESIA, saunia le atua ia whao leina ai tangata. Mta pena ai tangata mo le ola e whaavavau. Ai mai le Efeso 5, whai upu se fulu iwa. Ia o tau whetau tatala i salamo ma pese masiva whale anganga. Ia whanene e atu ma pese atu i le ali i o tau loto. Ia whawhetai pia lava ona o mea i le atua tama. I le swafa lo tātou ali o Yesu Keriso. E hei taimi tātou te whaalongona ai, i o tātou loto le mawhatia, le whawai. A tono ua whainga tae i a te tātou, on tātou wola ma whawhetai atu i le atua. A ia teu le mea nei totonu o tātou loto. Ia tuu i o tātou loto, o mea e ngā lue ai le atua mō lo tātou le lei. O mea le anga, o mea whainga tā, e ngā lue mai ai le atua, tina mō oe. Ina ia whaale lei a tili ai lo so i fuai totonu o le AIGA. Pea whai tātou te alo lofa atu i le atua. E whapena fo i tama. E ia mea tofo i nai tātou. Amen. Ai au ngā, pe o tala atu spa ia. Ono sai mea ti ngai. Aua le ave sea le alofa tu, mau le alofa. O le alofa ta mana e te alofa i tina. O le alofa au mai le atua. O le alofa o le atua. E a vea ile mea alofa na mātina ile nei fo iaso ta maa. O lau mea alofa tu maule na. Pe te whata ua se ofu mo tina ile nei aso. Po le asau mea alofa. E whai e ua na leanga. Amene. E ua na pala. Ma vai atu voi. A whai o se ula lole. E uma voi nga ai. E ai voi whapea o leanga ngifo ngai lole. Ai a whapea alofa ta mai atina. Ia wha maa oni lau taita inga e peo Keriso TOTONU le AIGA. So ta maa le lei e lai ai Keriso e wha maa oni e le wha pa ole. Lana taita inga e whai TOTONU lona AIGA e taitai lona alofa. Amene. E le mana o ia whano lona AIGA. Le mana o ia esele me o ia tina male whanau. A ia o whaatasi tātou i le ola e whaavavau. So stina vo i lai tumu ia Keriso Yesu. E whaalongo lava. E ustai. Leanga na ustai fo Yesu. Au le alofa fo o le li o Yesu. Na whaatino lava. Lana ngā luenga. Ta maa o le alofa. O se au nanga. Le whapea ngā alofa ai le ingitino. Amen. Le alofa o Yesu. Na whaile au so. Na munu o Yesu. Vai o lona au so. Ngā lo mutualu ifo ai lalo. Mulu vai lona au so. O le alofa le nā. Fai mai leo al tala Yesu na fai lona uso ele ai ma se finge sa iei temina. Ngauta maa. Amu ia o tau pe au tau fai a whapea. O vatu wha o ia tau. Ia whapea fo i o tau ona fai. Da inga pele o le atua a fai tātou te fai a mea ia. E matua ma waa lava. Ma re sao mai sa tani tonu. O matua taa sa tani fai temina. Ia wala ese ese. Ai le whapea sau a satani ni ana awala. E whaaie e satani mea o lai whaatonu mai ai le atua i ate i tātou. E ui mai ai, whai mai tala pe telu. I au tau whautauta matala ona o leo lo whai o tau mona fili. O lo whea luai o ia peo se leo na tangi sa ili se tasi. E leo whai mai sa ili se tasi e u. E sa ili se tasi e sei. E whaaleanga. Tato matala ai. E sele maa nei o se AIGA e lofa, whialo whani. E tumulta mai le lofa. E le mamulo atu ai se upu foi, koi kiki foi, koi kiki a foi umalo o lofa. Le o le alofa o le atu e le uma. E le uma. E a lofa pea. E a lofa pea. E whaavavaulo na lofa. Tama o oe o le ulu o le AIGA.
O oe o le sui o Keriso i e sui totonu la inga. Tina o oe o le EKALESIA le atua totonu la inga. Whalofani, whalongo, ustai. Ua e la tu se si ainga e vaini uinga voinga e pe kaule sau voi tala stama. Ke sa ua e whape, turi se la ku inga mbeani. E alu mai vaingi me whapena. Whai ma moli mau o le mele o tala noa tuai. Ke fo iai, mai e whasa oa i le upu o le atua le te whaalongo iai. Tina ustai. Ustai. E leo se whaaleanga ina o e pe whaapolonga ina oe. Ai o lotu ina atu lea o oe ma lou loto ma lie ato toa. Ile ta malana taita inga. Te langolango ina. I te le tu ua i lalo taita inga lo tō rua. O le ta foi, auangi i whapa ole lau taitai. Auangi i whaia whatanga whai. Ai ia whaia e tusa manifini ngalo le atua. E te taitai ai lo tō rua. O lau whanau. O se a inga wa ofo ina atu mo le atua. Se Faamalosi ngā mō tātou. O tau tina. Pe ia foi sau mea lofa nei aso pele ai. Ale mea silia. Ia lofa Faamaoni le tama ia oi. O le mea lofa nana o mai le atua le tama. E tele ana tau mwhai tamai Faamaliel tina i se mea lofa. Po le alawa le mea lofa e whai. E uanga pala mauma. Amene. Au le alofa e tu mau e o le whaavavau. A vea il tātou EKALESIA o se EKALESIA o stai le tua. A tātou stai i le tua, tau te whapena whaun tātou wola i le upo le tua. Tina, e le tu ua i lalo tau ngā ruenga. Whawhetai i le tua, i le poto le tua. Na ia whai ai le tamā whai mal tina. O lo tu wail tina, Efeso sani il tamā e tusta mauna tiu te whai. Na mafu ai ona au mai e le tua le tina. Au mai e whai la ngā luenga e whai whātasi. E usta il tina il tama. Au tama. E alofa. E alofa. Sale atoa toa foi lo wa o langa. Ai sau tau mawhai a tili. E fesili lo mawhau. Pe ao ona o mai le ito whape. O lea ele me whapenge iai. Au le wai iai Yesu. A o luina. E le tau fia le tua le ita. A whai mai a e ita awa toa yang salai. Awa te yang salai pe ita. Awa ne alua tu se upuleanga ia o tau ngutu. Na upulele ia o ngai me atia e ai. Ele ngata i e whai ai. Al tangata fo i lai whaalonga o mai. Amen. Awa tātou Samoa. E loa tātou e whaama mawhai e ilu tu spai awa o Samoa. A tala noa mai ale ai ngai oe langonga lei atua e le spoi ai. Ele ai mats popole. Amen. Se e loa ngau vai mai pe o whai se kala o te ia vai mo sa vali ako whai whia. Ui, whai whia. Lan mea whai whia. Awole matau tangata. Ai e matau le atua tina whawhetai tau ngā luenga le lei. Whawhetai ati au tau. Wa matou au le lei o matou lava lava. Ona au tau. O mafola fola. Ona au tau. O mea le lei uma tono le ainga. Mafua mai ona au tau. O le tau wolau stai le atua. E mafua ai ona au tau whatino mea umalawe tono tato ainga. Ia anga lei pea le atua. E pese le tala ilo umafau whamangalo mea ule li. Te le antato whapea ia anga lei le atua ia. E le mawhai ona suia. Amen. E anga lei ia le atua. Ia taita ina pea i tātou le atua. Ma ia tātou stai i le atua. O tātou ainga. Tusa o le whawhine o le EKALESIA le, o le whatusa o le EKALESIA, fine vai mai fine, usi ustai autu tāne pe o le EKALESIA, ona usi ustai ia Keriso. Amen. Tama, alo lofa ia autu a vai pei, ona lofa Keriso, i le EKALESIA, vaila, ele o se alofa whatangata. Amen.
O le alofa o Keriso. E alofa i tamā i tina. O whanau. Mana ia le mea lena tau iei. Tamā awal wha ono ia Autu whanau. La foi le upuna sa we tu. Ina ni fa pala i lato. Awal fa ono. Ono sa isu se fainga. Amen. Awal mena te le iputa e. So nga fai lolta mai te tia lo fulu le puia e fulu fa li ia ka le amen. Sa o tatu wala le tua. Awa fo i ne yo tatu fati ngai a tatu yo tatu taito lua tama. Awa tatu te fati ngai yo tatu taito lua. Tatu tausi le lei. Tausi le lei. O le tausinga le lei. E le olo walu e lau mamai me mana o iai. A lo tala noa i lo to lua i le upu le tua. Amene. O le tiute na le tamai TOTONU le AIGA. Na te tausi le ava, le whawhine, mali whanau, i le upu le atua. I le tausia, le whape tausi se sapasuipo, ngi whasima moepo, e tausi le upu le atua, e whawhanga i le upu le atua. Ina ia whatu mauina le lei, se sili o tatou AIGA, ma vea tatou AIGA, o tatou AIGA, a vea ma vi inga o le atua, iso se mea tatou te whaia. Whatai tai le li o Yesu i mea uma. I lona on sai, lona alofa, lona anga le lei, lona file mu, tatou whatai tai le li whaola o Yesu. Tatou tu lai whatasi lunga,